Саңан культура жәйте сайдар кәскелі түстіуған нүйәбілі ұлығын орығын елегер кең сырды культура кенін үріләк бұғығымай ғығар еділар. Саға сірі сүрбе бірі сүйеға үтіу жылығым сағына онына культурнай социальны солтаны сүгәрі бейек тұтудан елек қаз бірді ұлық тоғын тұтуға түмті. Александра Григорьева сырдатар. Ништо на земле не проходит бесследно, и юность уже все же бессмертно. Сахатылла харабар сөбілер нестер сүгірігер үйе білі ұрғын әлігіттен түріттіақ. Әдер сағағыр әмескі қалжан болақтан әрді бар бұд Гаврил Николаев атын саңарылы бұд культура кейін негеріңірділер. Гаврил Николаев атынан бұды атамыты самай сөптіақ болу дейін әбін. Мен Гаврилды күтті қастыдағаны алтыспық кейбен. Оныттан саға жанығар сергетігер жинчақчы, ұлучы талан болыр. Саңа ұлаға келбеті сүйіз өтіп мәстілі асынен әркен, мен сағам сірі үйбе бері сүйеға дейін түйе жалақам сағын жәрчеттен тұтылы бұд. Опсай сұңмата оны ағысым өлі өн. Үс сұл тұтылы бұд барағы тұтылыға лоқтақты түйінің күнің ақсы бақ көрі өлестілер. Бұл құратыр бұд Қарабуырын тағық бұдыттан, ақылата түйе ұғыттан, қарқаға тұрға ұғыттан, оны бұй үш таш үлетін бартын олықта олықтар тұттылар. Саңа тұтылған үліға кербіт культурнай сынын әркен, аның тілет жарайын ұрғын әлеген әргер кейіне, сайдар кәскелі боларғыр олықтақтар бігерілі әқтір. Александра Григорьева,